Aswk no. Hwnkhe norok Chini ADC hapangni deputy CM no lamsogo. Kaisa uansukthai. Chini ADC hapangni deputy CM no lamsogo. Jephuru ADC hapangni deputy CM no welcome janogo. Janogo, janogo. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ang teibo tamo sana nangya. Chwng tei sini. Bagwi tongthoknai. Haino hai borok thanglainai. Ang teibo koinai. Ang puilano sumano tei abo loge loge no chini bwsa bai borom rwui, lamsogwi, rwui, achugwi, risibai rwui, borom rwui swnglainai. Purbo Chasmarani. Tei panda khe manjakjak chini Khowai Zonal ni Vice Chairman, Rajnagar Sub Zonal ni, Purbo Tokchaya Booth Committee ni President. Khobwi ang joto bumung sakya, joto borok gwnang oro achukjak chini mancho o. Borokno belai kheno hambai. Tei joto tini phai manjakjak o Purbo Tokchaya tei Purbo Champasorani jotono no belai kheno o jorao soban chibai yapharo, belai kheno kom kisisa kok sanai tini Deputy CM o Tipra Mothani bisingtwi chwng je ADC haphang mankha, chini je Greater Tipraland ni naharmungo je chini yapri salai thani o chwng puila chini je kwplai wngwi chwng je tabuk ADC haphang je naikolwi tongo, puila no chwng borokno hambai mani. Tangwi hambai mani, chwng saimano dirghodin oro Bamfront sorkar khai thangkha, tini tabuk je sorkar choli tongo, borokni amalo jebabe ADC haphang naikoljakma bai tabukni naikoljakmani belai pherlai tongo takhuk bukhurok. Chwng nukha, chini bubagra, bini je Greater Tipraland, aboni je naharmungo chwng tini jotono himlaijak, bini sengkrak wngwi chwng tini bono logi rwui chwng jai himlaijak. Bo puila tini ADC haphang chongjakmani bisingtwi puila adhibeshono tini chwng nukha Greater Tipraland ni aro tini ei je ADC o council o tini borok tini aro bill pass khaiwi tini chini rajya sarkar, chini rajyapal, chini sei Bharat haphangni chini president phangthuk, chini Bharat ni pradhan mantri, swarashtra mantri songyago rohornani chengwi rikha puilani adhibeshon dino. Abo logi logi chwng nugo teibo tini chwng dirghodin khnamani 1994 simi no kisa kisa police twlangnai hinwi khnamani. 1997 o khe abo bill pass wngkha. Tripura sei je ADC o bill pass wngwi Rajyapal ni bo soi gwnang. Phiyaba dirgo 1997 simi Tipra Motha phaiya sak jora a file thwi tongmani. Tini logi logi no ei je bill tini ADC haphang khaman bisingtwi tini a bill tini kasai phaikha. Chini ADC ni bisingo police twlangjaknai hinwi. Tini abo hai khe land ni jagani chini sobche nangkukmani abo bo tini dirghodin abo hai khe muthwi tongjakmani. Chini jaga, chini ha-o tongjaknai chwng, chwng buini ha-o tongma hai khe ma tongmani. A hano chini bororokni swnam chuknani bagwi a hani bill bo tini songsodon khaiwi kaham khe khlaina bagwi tini ADC haphango bill tubuma nukha. Tei chini borok tini hajar hajar chakri maya, bongno bahai khe chakri rinani, tini phatsa rimaya, rang kwrwi, o rajyoni rajyo sorkar rok rang kasui tongo, Tipra Motha rok kaham khe samung khlai da manthun, jate rang rohor kaham khe borok to samung khainai jat, samung khaiwi jate kaham wngyawi borokni durnam wngthun, rang kwrwi khe borok samung khainai abo hai khe rang kasui tongo. Phiyaba Rang rohorya bai chini cherairokni chakri tini kasujagwi thangya. Chini sikla siklirok sorkari chakri maya phano chikon mikon company rok phan chakri manthung hinwi ADC haphang achukmani logi logi no tini chini Deputy CM bini chaitokmung bai tini Raymond company o tini chini borok thangwi paikha. Khwna soni 11 tarik tei dolsa thangnai, abo hai khe tini ei je aro 10,000, 12,000 ni beton bai tini chakri mannani dige besorkari o phano ekta bebosta wngkha. Onno sorkar aswk bosor chalok thang ADC, kebo abo hai khe rida mankha ba, haini bagwi no ADC haphangno chwng belai kheno hambai ma rwo. Tei kwbangma business platform, industrial, jekunu development, a jagao chini sep joton kwrwi, military power kwrwi, kunu problem, je saphano wngdi chini o problem kaisano bongni ayang nani borok bangwi thaka, chwng ano problem. Chini party tei problem ya, ideology alada bono ang kwbangma no a kokno sana thango, kwbangma no respected leader rok khwnadi, chwng Tiprasa rok hwnkha khe chini jottoni problem ek. Ang TPF wngmano, ang IPFT wngmano, ang Tipra Motha wngmano, ang Tiprasa no gana gana ni ani problem ek no. Ang o Tipra o tong tongo, oro no kwlwkjak je bongni borok tongmani dare chwng problem. Chini ang sana naiba khai norok uansuktai.